La madera cruje bajo mi cuerpo viejo cada vez que me siento en este banco de piedra. El musgo ha comenzado a cubrir los bordes, y los cuervos, mis fieles espías de otras épocas, ya no traen noticias del mundo. Solo me observan desde lo alto, como esperando que recuerde lo que el viento ha intentado borrar. Hay un rincón en el bosque, donde el tiempo no pasa igual. Donde las raíces parecen guardar secretos y las ramas murmuran nombres que ya nadie pronuncia. Allí, si uno camina con cuidado, aún puede oír los ecos de una época en que los hombres no tenían reyes, sino dioses. Caminaban junto a ellos. Rezaban con el aliento tembloroso en noches de invierno. Y temían su presencia tanto como la deseaban. Recuerdo el olor del hierro ardiendo en las fraguas. El sonido grave de los cuernos llamando a la batalla. Las pieles húmedas colgadas a secar junto al fuego. Y sobre todo, recuerdo las historias. Las que me contaron, y las que viví. Porque sí, fui testigo. Fui más que eso. Fui parte de ese mundo. La primera vez que vi a Thor, los cielos temblaron. No como metáfora, no como cuento. Las nubes se partieron en dos y su figura descendió como un golpe seco. Era ancho como un roble, con los brazos como troncos tensos por siglos de guerra. Su martillo, que no parecía de este mundo, colgaba de su cinto como si fuera una extensión de su cuerpo. Caminaba sin prisa, pero cada pisada hacía retumbar el suelo. A su lado, un rebaño de rayos jugueteaba, como niños revoltosos esperando su señal. Vi a Freya danzar entre las llamas de un ritual que ya no se celebra. Llevaba un collar que brillaba con un fulgor que no era de joya, sino de alma. Su voz no cantaba, embrujaba. Y no solo hombres la amaron, también los espíritus. Y los muertos. Heimdall, el centinela, me detuvo una vez cuando intenté cruzar el Bifrost sin permiso. Sus ojos, pálidos como el hielo del norte, vieron cosas dentro de mí que ni yo conocía. Su lanza apuntó a mi pecho, pero no me atravesó. Me dejó pasar, pero su silencio me siguió como sombra durante años. Y luego estaba él, el que reía cuando todo ardía. Loki. El hijo del caos. Tan hermoso como peligroso. Su lengua afilada como cuchilla, su mente más veloz que cualquier espada. Una vez me dijo al oído que todo lo que nace, está destinado a traicionar a quien lo crea. Y no mentía. ¿Crees que exagero? ¿Qué son cuentos? No te culpo. Los hombres han olvidado. Prefieren recordar fechas y nombres, no símbolos ni temblores en el alma. Pero yo no olvidé. No puedo. Bienvenido a otro viaje en el tiempo, aquí en Historias para dormir. Hoy, viajaremos a través de los pasillos invisibles del mito nórdico. Conocerás a los dioses del norte, no como estatuas frías o textos viejos, sino como lo que fueron, presencias vivas, complejas, muchas veces contradictorias. Recorreremos desde los tronos dorados de Asgard hasta las cuevas olvidadas más allá de los 9 mundos. Desde el resplandor de Odín hasta el susurro apenas audible de Ran, en lo profundo del mar. Este viaje será como un sueño antiguo, como si escucharas la voz de un anciano al calor de una hoguera, contándote una historia que ya nos enseña. No necesitas hacer nada, solo cerrar los ojos, respirar hondo, y dejar que las palabras te guíen. Porque en este mundo, cada nombre tenía peso. Cada dios, un propósito. Y cada olvido, una consecuencia. Prepárate. Comenzaremos por los grandes. Por aquellos cuyo paso hacía crujir la corteza del mundo. Todo comienza en la cumbre más alta de la memoria. En ese lugar al que solo llegan los que han perdido todo menos el recuerdo. Desde ahí, veo sus rostros. Los primeros. Los inmensos. Los que tejieron el mundo con sus gestos. Los dioses que los hombres aún murmuran sin entender, y que yo aún pronuncio con el peso de haberlos conocido. Yo soy Odín, llamado por algunos el padre de todo. Dios de la sabiduría, de la guerra, de la muerte, y también de la poesía y la magia. No por capricho,
sino porque fui quien colgó de las ramas del gran fresno YGGDR Asil durante 9 días y 9 noches. Allí estuve, atravesado por una lanza, sin pan ni agua, en la frontera del mundo y del vacío. Lo hice para aprender. Para robar los secretos de las runas, esas letras talladas que no solo nombran cosas, sino que las transforman. Entregué mi ojo al pozo de Mimir, y a cambio recibí visiones que no siempre comprendo. Desde mi trono, el Lid Skjalf, observo los 9 mundos. Mis cuervos, Hugin, el pensamiento, y Munin, la memoria, me traen noticias cada día. Sin ellos, estaría ciego del alma, aunque vea con un solo ojo. Porque un Dios que no escucha, no reina. A mi lado camina siempre el estruendo. Él no necesita palabras sabias. Él habla con rayos. Thor, mi hijo. El dios del trueno, protector de Midgard, el mundo de los hombres. No fue creado para pensar, sino para actuar. Su fuerza no conoce igual, y su martillo, el Mjolnir, es más que un arma, es el símbolo del orden, de la defensa, del juramento. Thor es un dios del combate, pero también de la fertilidad. En sus viajes a tierras lejanas, sus pasos hacen brotar los campos. Su martillo ha sido usado en bodas, en nacimientos, en funerales. Porque él no solo destruye, también bendice. Su barba rojiza siempre está húmeda de sudor, y sus ojos, azules y amplios, parecen buscar siempre algo que aún no comprende del todo. Es noble. Y por eso, temible. Pero no todos los dioses brillan igual. Algunos se retuercen en los bordes. Loki, por ejemplo. Él no es uno de nosotros, pero tampoco puede ser otra cosa. Nació entre los gigantes, pero creció entre los dioses. Es el dios del engaño, del cambio, de la astucia y de la destrucción disfrazada de oportunidad. Sus formas son muchas: zorro, mujer, anciano, sombra. Loki es hijo del fuego, y como el fuego, calienta y quema. Su mente es un laberinto sin centro. Ha ayudado a los dioses en 1000 ocasiones, y en 1000 más, ha sido su ruina. Es padre de monstruos, como Fenrir y Jormungandr y, sin embargo, fue invitado a los banquetes más sagrados. Porque a veces, incluso el caos es necesario. Luego está ella, la joya del panteón. Freyja. Diosa del amor, pero también de la guerra. De la belleza, la sensualidad, la fertilidad, pero también de la muerte. Es la líder de las valquirias, y a menudo reclama para sí la mitad de los guerreros caídos, llevándolos no al Valhalla, sino a su propio salón, el Folkvangr. Su collar, el Brisinamen, brilla como si tuviera su propia respiración. Freyja domina la magia más profunda, el Seidr. Esa forma antigua de alterar el destino, de leer los hilos que aún no se han tejido. Sus lágrimas son de oro, y su ira, como tormenta. Ella no ama como los humanos. Ama con la totalidad del cosmos. Cuando camina, la tierra parece florecer tras sus pasos. Pero si la traicionan, la tierra también se marchita. Y en la frontera, custodiando el puente que conecta los mundos, está Heimdall. El dios de la vigilancia. Nadie lo supera en oído, en vista, ni en paciencia. Se dice que puede escuchar una hoja caer, o la hierba crecer. Y cuando el fin del mundo llegue, será él quien lo anuncie, tocando su cuerno, el Hjallarhorn. Heimdall nació de 9 madres, hermanas entre sí, que lo criaron entre espuma marina y roca. Su piel es clara como la escarcha, y sus ojos no tienen fondo. No duerme. No parpadea. Y jamás ha abandonado su puesto. Es el centinela del arco iris, del Bifrost, el único puente entre Asgard y Midgard. Su espada descansa en su espalda, pero su mirada es la verdadera arma. 5 dioses. 5 formas de comprender el mundo. Odín, el que busca y sacrifica. Thor, el que protege y truena. Loki, el que engaña y transforma. Freyja, la que ama y domina la muerte.
Heimdall, el que vigila y anuncia el destino. Ellos son el vértice del cosmos nórdico. Fueron invocados por marineros perdidos, por madres en parto, por reyes en la guerra. Cada uno representaba una fuerza inevitable, una verdad del alma humana. A ellos se les erigieron templos de madera, se les ofreció sangre, pan, plegarias. Pero hoy, viven en el susurro de los cuentos. Y como todo lo alto, su sombra también es larga. Ahora que conoces a los dioses que reinan desde la cima, es momento de descender a los que habitan entre el peligro y el valor. Los guerreros, y las bestias. No todo dios camina sobre alfombras de oro ni duerme bajo techos de runas talladas. Algunos nacieron con un propósito duro, como el filo de una espada. Fueron moldeados por el deber, la venganza, el miedo o el sacrificio. Y sin ellos, ni siquiera los grandes podríamos sostener el equilibrio. El primero que viene a mi memoria es TYR. Muchos lo han olvidado, pero sin él, tal vez ya no existiríamos. TYR es el dios del valor, del sacrificio y de la justicia más pura. No aquella que se dicta en salones, sino la que arde en el pecho cuando uno hace lo que debe, aunque duela. Era derecho como lanza plantada. Su mirada, firme, sus palabras, pocas. Pero cada una pesaba. Cuando llegó el día de encadenar a Fenrir, el lobo nacido de Loki, destinado a devorarme en el Ragnarok, nadie se atrevió. Nadie, salvo TYR. Extendió su mano con serenidad, sabiendo que la perdería. Y así fue. El lobo la arrancó de un solo mordisco, y TYR no gritó. Solo bajó la mirada, y aceptó el precio. Desde entonces, cuando un juramento debía cumplirse, los hombres alzaban su mano en su nombre, y callaban. Y hablando de Fenrir, no puedo no recordarlo. No como monstruo, sino como cachorro. Lo vi crecer entre nosotros. Lo criamos con la esperanza de que el destino pudiera cambiar. Que el amor templara el caos. Pero sus patas crecían más rápido que la paciencia de los dioses. Su sombra se alargaba. Su respiración comenzaba a ahogar las estancias. Entendimos demasiado tarde que no podíamos domesticarlo. Era el caos encarnado. No por maldad, sino por destino. Sus ojos brillaban como carbones vivos. Su pelaje era negro, más denso que la noche. Nadie podía mentirle. Nadie podía enfrentarlo sin temblar. Por eso lo atamos. Con una cuerda hecha de imposibles, el suspiro de un gato, el ruido de los pasos de un pez, la raíz de una montaña, el tendón de un oso, la saliva de un ave, y la mentira de una mujer. Lo imposible ató a lo inevitable. Y en el mar, hay otra bestia. Una que abraza al mundo entero. Jormungandr, la serpiente del Midgard. Hija también de Loki, fue arrojada al océano por temor. Y allí creció. Y creció. Hasta que su cuerpo rodeó toda la tierra y su cola tocó su hocico. No es una serpiente común. Es un símbolo. De los ciclos. Del tiempo que se muerde a sí mismo. De los límites que no deben cruzarse. Su aliento envenena el aire. Su mirada, tan antigua como el silencio de las profundidades. Una vez, Thor la pescó. La sacó del mar con un anzuelo forjado por enanos. La lucha fue tan intensa que el mar hirvió. Pero justo cuando iba a matarla, algo los separó. No era su momento. Aún no. Entre estos colosos, se alza otra figura. No bestia. Sino diosa. Skadi. La cazadora de las nieves. Diosa del invierno, de la caza, del desquite. Su piel es clara como la escarcha, sus pasos no dejan huella en la nieve. Su arco siempre está tensado. Ella no sonríe, observa. Skadi es hija del gigante que matamos injustamente. Como pago, le ofrecimos un esposo. Eligió a Njord por sus pies hermosos, pero no duraron.
Ella amaba las montañas, el mar. Así entendimos que incluso entre dioses, el amor necesita más que un acuerdo. Desde entonces, ella se retiró. Vaga por los bosques blancos, acompañada de lobos, protegida por el frío. Y cuando una tormenta desciende de la montaña, es ella quien baja. Pero no todo es guerra o colmillos. También existen los dioses de la palabra. Y en esa cumbre se sienta Brahí, dios de la poesía y de la elocuencia. Mi hijo también, aunque más sabio que ruidoso. Su barba, larga y entrelazada con runas, sus labios siempre susurrando estrofas. Brahí no lucha con armas, sino con historias. Es quien abre los banquetes en el Valhalla. Quien canta a los héroes caídos, no con tristeza, sino con honor. Dicen que su voz puede calmar la furia de Thor y hacer dudar a Loki. No porque mienta, sino porque embellece la verdad. Su esposa es Idun, la que guarda las manzanas de la juventud. Juntos, conservan el tiempo, no con fuerza, sino con memoria. Estos son los guerreros y las bestias. Tyr, que sacrificó su mano por justicia. Fenrir, el lobo destinado a tragar al padre de todo. Jormungandr, la serpiente que encierra el mundo. Skadi, la cazadora del hielo, guardiana de su propia voluntad. Brahí, el cantor de las gestas, tejedor de versos. Ellos no gobiernan los cielos. Pero sin ellos, los cielos se desplomarían. Son el equilibrio. Lo que no se ve en las coronas, pero sostiene los pilares. Mientras los grandes dictaban el destino, ellos lo desafiaban, lo aceptaban o lo transformaban. Y ahora, es momento de adentrarse más. En la penumbra. En lo olvidado. Porque entre los árboles y las sombras, también habitan los dioses. Los que no se celebran, pero tampoco se pueden borrar. Más allá de los salones dorados, más allá de los puentes ardientes, más allá de los rugidos de bestias y el choque de espadas, hay silencio. Y en ese silencio, también viven los dioses. Algunos no fueron tallados en piedra. No tuvieron templos ni banquetes. Pero eso no los hizo menos reales. Habitan las orillas, las penumbras, los momentos que el mundo olvida mientras duerme. Son los espíritus del bosque, de la enfermedad, del error y del mar profundo. Sin ellos, el ciclo estaría roto. El primero es Njord, señor del viento, del mar y de la prosperidad. Padre de Frey y Freya, aunque su linaje no es de Asgard, sino de los Vanir, los antiguos dioses de la tierra y los ciclos. Su presencia es serena como una marea que sube sin prisa. Sus pies caminan descalzos por la arena húmeda. Su aliento huele a sal, y su voz es la de las olas que no cesan nunca. Njord es invocado por pescadores, por marinos, por comerciantes que desean buena fortuna y regreso seguro. Lo vi una vez detener una tormenta con un solo gesto. Y otra vez lo vi llorar, cuando Skadi, su esposa, no pudo amar el mar tanto como él. Ella necesitaba el crujir de la nieve. Él, el susurro de las olas. Así aprendimos que incluso entre dioses, la armonía no siempre basta. En el otro extremo del mar, más allá de la vida misma, habita Hela. Hija de Loki, reina del inframundo. No del castigo ni del fuego, sino del frío que recibe a los que mueren sin gloria. Los que no cayeron en batalla. Los que partieron por enfermedad, vejez, tristeza. Su reino no tiene gritos ni cadenas. Solo niebla, piedra húmeda, y una calma espesa que no se rompe nunca. La mitad de su rostro es hermoso, como el de una doncella noble. La otra, es carne muerta. Pero no se oculta. No busca compasión. Recibe a todos los que llegan sin juicio ni burla. Una vez caminé por su reino, en busca de Bolde. Ella me miró sin pestañear. No me odió. No me ayudó. Solo, existía. Como una sombra que no teme al sol. Luego recuerdo a Hodor.
El dios ciego. Hermano de Boulde. Su historia es la más triste, porque es la más inocente. No fue cruel. No fue vengativo. Solo fue usado. Loki, en su juego retorcido, engañó a Hodr para que arrojara una lanza hecha de muérdago, la única cosa que podía herir a Boulde. Y así, sin saber, sin querer, mató a su propio hermano. Desde entonces, Hodor camina en silencio, con los ojos nublados y el alma aún más ciega. Nadie lo castiga. Nadie lo consuela. Porque en él habita la tragedia que no tiene culpables. Y eso duele más. Y entre todos estos destinos apagados, hay una luz dorada. Silenciosa, pero firme. Sif. Esposa de Thor. Diosa de la fertilidad y de la tierra cultivada. Su cabello es su leyenda, oro puro, tejido por los enanos después de que Loki, en una de sus bromas crueles, le cortara la cabellera original. Pero Sif no es solo un adorno. Representa el campo que florece tras la tormenta. La cosecha que alimenta. La paciencia que sostiene el mundo. No empuña armas, pero sin ella, ni los más fuertes resistirían. He visto a Thor inclinarse ante ella, no por miedo, sino por respeto. Y en los campos donde la sangre aún humea, cuando los guerreros gimen entre la vida y la muerte, aparece Ir. Diosa de la curación. Su nombre es un susurro entre las valquirias. No tiene escudo ni lanza. Tiene manos limpias, mirada firme, y un cuenco donde las hierbas y el canto sanan lo que puede sanarse. No es famosa. No tiene saga propia. Pero todos la esperan. Todos la necesitan. Y cuando no llega, su ausencia se siente como un silencio demasiado largo. A veces se la confunde con una mujer común. Una sanadora más. Pero cuando toca, la fiebre cede. Y cuando se aleja, el alma sabe que lo intentó todo. Estos son los dioses de la penumbra. Njord, el marino que da sin exigir. Hela, la reina del frío, justa en su quietud. Hodor, el hermano ciego que carga un destino ajeno. Sif, la tierra fértil que nunca reclama protagonismo. Eir, la mano que cura sin juicio. Ellos no fueron los primeros en los altares. Pero sin ellos, la vida no tiene regreso. No hay descanso. No hay perdón. Son la pausa entre el trueno y el rayo. El instante en que el guerrero se pregunta si todo esto vale la pena. La voz que no grita, pero permanece. Y ahora, oyente mío, si aún me sigues en esta noche que avanza como barco sin remos, te invito a mirar lo más profundo. No hacia arriba, no hacia adelante, sino hacia abajo. Allí donde el musgo cubre los nombres que casi se han borrado. Dioses que un día brillaron, y hoy, solo son parte del eco. Hay nombres que alguna vez fueron fuego, y hoy apenas son ceniza. Cuando los hombres ya no miran al cielo para buscar respuestas, cuando los altares se pudren bajo la lluvia y las estatuas se desmoronan entre raíces, aún hay algo que resiste. No es la gloria. Es la memoria. Frágil, pero persistente. Y en ella viven estos últimos dioses. Forseti fue uno de los más justos entre nosotros. Hijo de Boulde y de Nanna. Su trono no era alto, ni su voz fuerte. Era el dios de la justicia y de la reconciliación. Presidía disputas, escuchaba a ambas partes, y dictaba sentencias que incluso los más poderosos acataban. Su sala era luminosa. Su presencia, serena. No buscaba castigo, sino acuerdo. Era la calma después de la tormenta. Pocos lo recuerdan, porque su poder no era espectacular. Era útil. Y lo útil, a veces se olvida con rapidez. Pero cuando dos personas logran ponerse de acuerdo sin violencia, sin orgullo, tal vez, es porque Forseti aún susurra entre ellos. Luego está Vidar, mi hijo silencioso.
Su destino fue trazado antes de su primer llanto. No habló nunca, pero caminó firme desde niño. Es el dios de la venganza inevitable. El que no desea gloria, pero está destinado a cumplirla. Cuando el fin llegue, cuando el lobo Fenrir me devore, será Vidar quien lo enfrente. No con ira, sino con deber. Lleva un zapato hecho de restos, retazos de cuero que los hombres desechan. Cada vez que cortas una tira, y tiras lo que sobra, se suma al zapato de Vidar. Porque incluso lo que despreciamos tiene propósito. Lo he visto entrenar en silencio, entre árboles viejos, su rostro cubierto de sombra. Nadie lo adiestró. Nadie lo alabó. Pero su fuerza es serena, y total. Y Valí, otro de mis hijos, nacido con un único fin, vengar la muerte de Boulde. Fue concebido y creció en un solo día. Su infancia duró lo que tarda el sol en cruzar el cielo. Y al anochecer, cumplió su venganza. Valí es el dios del cumplimiento. De lo necesario, aunque duela. No volvió a alzar la mano después. No pidió nada. No reclamó recompensa. Solo existe para que el equilibrio no se rompa. Y cuando el deber se completa, vuelve al silencio. Luego tenemos a Ul. Antiguo, muy anterior a muchos de nosotros. Dios del arco, de la caza, del esquí. Protector de los duelos justos. Su nombre resuena en montañas donde nadie camina ya. Se dice que era tan rápido sobre la nieve que dejaba rastros de sombra. Y tan certero con el arco, que podía partir un copo de nieve en dos antes de que tocara el suelo. Ul representa el invierno limpio. El honor sin palabras. En tiempos antiguos, fue muy venerado. Pero como todo lo que depende del hielo, su recuerdo se fundió con la primavera. Entre estas figuras olvidadas, hay quienes amaron más allá de la muerte. Nanna, la esposa de Boulde, no pudo soportar su partida. Cuando su cuerpo fue colocado en la pira funeraria, ella cayó al suelo, y su alma lo siguió. No por desesperación, sino por fidelidad. Ella representa la devoción silenciosa. El amor que no necesita palabras. Nunca blandió armas, nunca discutió con los dioses. Solo amó, profundamente. Y eso, a veces, es más difícil que cualquier batalla. Y en el fondo del mar, donde ni la luz se atreve a entrar, viven Ran y Aegir. Aegir, el dios del océano en su aspecto más feroz pero justo. Y Ran, su esposa, la diosa que atrapa las almas de los ahogados con su red invisible. Juntos, representan el mar que da, y el mar que arrebata. Aegir organizaba festines para los dioses en sus salones submarinos, con copas de oro y canciones hechas de espuma. Pero Ran, ella no celebraba. Se limitaba a esperar. A recoger a los que caían al mar sin despedida. Su red es fina como un suspiro, pero nada escapa de ella. Pocos la invocaban. Porque nadie quiere verla. Pero todos, en secreto, le temían, y le ofrecían joyas cuando zarpaban, con la esperanza de comprar su piedad. Estos son los nombres que el viento casi ha borrado. Forseti, juez sin espada. Vidar, vengador sin ira. Valí, nacido del dolor. Ul, el eco de la nieve. Nanna, la devoción que trasciende. Ran y Aegir, el mar como juicio y destino. No tienen templos. No tienen fiestas. Pero a veces, cuando cierras los ojos junto al río, cuando se apaga el último fuego, cuando una decisión se toma en silencio, ahí están. Los pequeños dioses. Los olvidados. Los que sostienen los bordes del mundo con susurros, no con rayos. Los que alguna vez fueron invocados, y ahora solo viven en mi voz. Y ahora que los hemos recorrido a todos, desde los más altos hasta los más velados, es momento de cerrar los ojos del alma. No para olvidar, sino para descansar. Y así, mi voz ha viajado contigo.
como un cuervo cansado que ha cruzado los 9 mundos en busca de memoria, y regresa con las alas pesadas, pero el corazón sereno. Hemos caminado por senderos de nieve, por salones de oro y por rincones oscuros donde el musgo cubre lo que los hombres ya no nombran. Hemos cruzado puentes que conectan mundos, escuchado el eco del trueno en la montaña, sentido el susurro del mar que no perdona. Y todo, solo para recordar. Porque el olvido no llega de golpe. Llega poco a poco. Como la niebla. Como el silencio. Y por eso, contar estas historias es un acto de resistencia. Una vela encendida en la noche más larga. Quizás, mientras escuchabas, algo dentro de ti despertó. Una imagen, un estremecimiento, una palabra antigua. No necesitas entenderlo. Solo acógelo. Porque los dioses no exigen devoción. Solo presencia. Thor no te pedirá que creas en él. Pero si alguna vez sientes que el trueno tiene voz, sabrás que no es casualidad. Freyja no te exigirá oraciones. Pero si alguna vez el amor y la muerte se entrelazan en una misma mirada, quizás la hayas sentido cerca. Y Loki. Loki seguirá riendo. En los momentos en que todo parece girar de forma inesperada, cuando lo imposible se vuelve cierto, cuando la verdad es más extraña que la mentira, ahí está él, entre líneas, entre risas, entre errores. Has conocido también a los que no brillan. A los que curan en silencio, como Eir. A los que aman sin ser vistos, como Nanna. A los que viven para cumplir un solo acto, como Valí. Todos ellos habitan en los márgenes. En lo que casi se pierde, pero no del todo. ¿Sabías que cada vez que un niño lanza una piedra a un río y se queda mirando el círculo que se forma, ahí vive un dios? ¿Sabías que cuando alguien elige no vengarse, aunque pueda, Forseti lo está mirando? Y que cuando un anciano se sienta a contar una historia que casi ha olvidado, el hilo que conecta los mundos se fortalece. Todo esto eres tú ahora. Oyente de lo antiguo. Guardián de lo leve. Testigo de lo que ya no se repite, pero aún respira. Puede que mañana, al despertar, no recuerdes todos los nombres. Está bien. No es necesario. Basta con que recuerdes que hubo un tiempo en que los hombres convivían con fuerzas más grandes que ellos. Que nombraban al trueno, al mar, a la muerte, a la fertilidad, no como cosas, sino como presencias. Como rostros. Como historias. Y si alguna de estas presencias ha rozado tu descanso esta noche, entonces han vuelto a vivir un poco más. Yo soy Odín. Pero también soy el eco del fuego que se apaga. El recuerdo del ojo que vio demasiado. El padre de todos, y el último en marcharse. Cuando mis cuervos vuelen por última vez, no llevarán noticias. Solo canciones. Canciones como esta. Contadas junto al fuego. O entre susurros. O dentro del sueño. Gracias por caminar conmigo. Descansa ahora. El trueno se ha alejado. La niebla ha cubierto los rostros. Y los nombres se han vuelto estrellas.